Guys, apni khan Ministry Hill para aise koile toh etu rasta te ahibo de. Aro dora koi de etu colony ke. Hawa khan ekdam fresh ase etu jaga te toh. Fresh. So guys, moikhan toh etu niche phale jabo de. So ami khan start nokura te sabi de view. Look at the amazing view. Maza de rasta khan toh sabi ne. To ami uthia toh cliff te ase de. Yate para girile toh hoise. Hoise. Stop kori na paribo. Oh ma. Mota toh sabi mobile stand biya hoise. To khuri para banai na aji toh yate mobile rakhi na banabole koi ase de. Rushi toh chola ase mane. Natural ase, natural. To yate de mobile toh yate rakhibo e. Mobile toh yate rakhibo, ena na yate stand kurina ami khan video lobo. To hope kure apni khan enjoy kuribo na. Man versus wild. Hello family members. Kiman jun manu ami khan la family aro travel la channel sa ase. Sob manu ke first of all salam janai di ase. Aro ami khan la happy family toh manu khan janibo mon jai thakibo. Osa la bi happy ase na nai? To aji ami khan apni khan ke share kuri dibo ami khan la secrets, moi jun la secrets. Apni khan huni na shock khabo de. To ami duijon secret share kuribo apni khan ke. To apni khan tu secret share kuribo bishi apni khan janibo ami khan la family toh osa la bi happy family ase na nai. Aro maiki ke bi moi kobo mon jai ase. Sida sidi koi dibi, aro ami bi sida sidi kobo. Aro etu tu ami khan prepare kurina ahishe ena bhabna bi nokuribi, oi. Question tu ami ekta duita moi prepare kurishe. Hoile bi ki kobole ase muk pa, etu tu ami khan la mon bitor para ulabole ase, truth ulabole ase. Etu para biswas kure apni khan sai na enjoy kuribo koina. Morom ba kiman jun sai ase, skip nokuribi de, kile bishi moza hobole ase de aji tu. To ami khan la first question tu, ami duijon tu ejun jun ke kina morom kurishe, ki dikhi na morom kurishe ejun jun ke? To first moi koi dibo, ami to taila face bi dikhi nai parbi, first te to face bi dikhi nai. To taila hat, friend la hat pa contact number pai na ami duijon khota koi koi na to ami morom kura start hoishe. After 1 month piche te to taila photo dikhi loishe. To photo dikhi am ekdam shock, kile ami to sawole eman bia, ugly. Hoile bi still eman sundur wife paishe, to moi bishi bless ase. To tula side te koi dibi. Ai, aji to face to face boa to na, ekdom praise na. Tai koa nishina hoi, moi jun contact kuri rakhishe, inya wana to last te photo exchange kurishe. Photo sai na to not so bad koi na sai de, saishe. Etu piche te to moi jun reality te log paishe, to reality te log pai na to tai la personality to bishi bhal lagishe. To tate para aro bishi attract kurishe de. Mota khan toh bishi manu toh bhabe, maiki manu khan toh poisa hi khidai, ena hoina bhabna kore. Hoile bi, to be frank, etu time te moi jun log pa time te tai eku bi thaka nai de, jobless thakishe. Hoile bi moi tai la poisa ke morom kura nai, tai ke morom kura ase de. Etu ke koi de true love. Etu para mota khan kun kun ena bhabna kore, sob maiki toh hoile poisa khidai, ena nabhabe de. Aro ami ke saishe koile toh icha tak bi ami poisa nai, jobless. Etu ase de, moi la first question toh. To second question te joldi jai jabo moikhan. To ami la second question toh, like, ami duijon la bitor te kun bacha ke bishi time dishe, jonom kuri bishi te? To ami first koi dibo. Moi la maiki toh bacha jonom kura time tai toh bishi dukh pai na jonom kurishe, moi la first bacha son up toh. To tai bishi dukh pai na dia toh responsible hoi jai, ami hoi jai sawole toh. Aro ekta bia, moi la niyom bia toh ki thakishe koile toh, ami toh game addict thakishe de. Dota toh bishi manu thakibo de, Dota addict thakia khan, puila la long time back la manu khan na. Dota te addict thakia. Ena na moi alak game khan bi khile. To addict hua toh moi rati te bi diri humai, morning time te humai. To bishi bia habit thakishe ami la toh. Hoile bi etu ekta advantage loi na ami bacha toh jonom kuri bishi te toh ami sai thakishe bishi bhag toh na rati te noghumai na. Aro sleepless night thake ami bi. Rati 5 baji, morning 5 baji ena te humai. To kichaba toh taila face dikhi na na tai toh kuna humai thake, eman moza wa. To ami bacha dhuri na ekdam gusa wa thake sai thake. To ena saishe de ami bacha. Bishi bhag toh jonom kurina toh ami para sai dishe. Aro kiman jun mota sa ase. Like, game addict hobi, etu bi koa nohoi de. Apni khan game khilibi, ena hoile bacha sabo paribo, etu koa nohoi. Etu toh moi la bad habit ekta thakishe. Ki ki hoile bi maiki toh eman dukh pa jonom kure, toh tahan, like, healing lage toh, tahan bi healing time lage toh. Etu time te toh bacha jonom kurina toh mota para he sai dile bishi bhal. Etu ami apni khan ke janai dibo mon jai. To ami bi moi la kam to duty to perform kurise. Moi la chokra ase na Pam de aru moi la chukri Ayan. To etu ase ami share kuribo mon jai to. To tui la side pa? Same ase, apni ki hoise etu ase. Ekta side phane to hoi, game addict thaka to bishi biya ekta ase. Hoile bi moikhan to bacha ba time to tai game addict thaka to ekta side phane to bishi useful ekta thakishe de. Tai rat bhor rat bhor ena boha to bacha bi bishi bhal para tai sabo parishe. To moi bi rati te aram kuribole para na ena hoi jaise. Hoile bi etia to tai game addict thaka to sob chari dishe de. Etia to full responsibility, like, as a father, as a husband, kina family sabo lage, etu sob tai bishi bhal para handle kuri ase. Etu karne bishi khushi paise. Thank you so much. Aru ekta point koi dibo, kiman jon manu, like, babysitter rakhi na. To babysitter rakhia to ekta advantage bi ase. Ami khan, like, alag kam khan kuribo pare. Hoile bi ekta biya to ki ase koile na, babysitter rakhia to bacha khan to baba ama la morom jani bole napari jai. Etu ba para tak baba ama ba he etu experience, dukh to experience kurile bhal. Kile bacha bi baba ama la morom janibo. At the same time, ami khan piche te bacha dangor am de ekta memory eman bhal ta thakibo to apni dukh kurina sai la. To etu kobo mon jai ase. To ami khan third question te jai jabo. Like, ami duijon to, moi duijon la biya habit ki ase, biya habit na? Ami first koi dibo. Biya napabi de, sida sida kobole ase de. Jana, family member ase, share kuribo lage, upai nai. To moi la maiki la ekta niyom alsi to ki ase koile to, tai restless to olop extraordinary ase. Moi khobor hunia to tai bacha time pa ena ase koa ase. To shadi hoina bi tai restless to alag thakishe de. For example, kam to kali porsong, kali kuribo thakia la kam bi aji aji kuribo. Ena type manu thakishe. To piche te tai suffer kure, komor bikha ase, dukh pa ase koina. Aru kina kobo, tai restless thakia to ami khan bi mentally stable nathaki jai na. To pakala nishina thaki thakishe. Kobole ajikali to bishi tai stable hoi ase. Aru tai ghor te kam kura kini, modot kura kini ami icha to aram ba jana vlog bi kuribo pare, ami la kam bi jabo pare. To bishi thanks ase tai as a mother, as a wife, tai tala kam faithfully kuri ase. Hoile bi koa nishina restless to olop komti kurile bhal. Kile restless thakile to age te jabole olop diktar hoi jai. Kobole to bishi improve hoise de. Etu moi taike salute de, respect de de etu kini. To moi la side te koi dibi, sida sidi koi dibi, nulukabi. Ami biya napabi de. Moi la mota la to ki misa kobo. Ekdam extremist thakishe. Taila temper to ekdam high. Over gusa biya. Taila osor te ki dikhe etu to eni smash kuri dibole ase. Enaka ghor te saman ekta bi bhal thakibo napare. Enaka la gusa ekta moi nijor bi, like, ki koi, moi future kina jabo na etu logo. Ena shock khai na life te moi gusa biya karne dikhi ase. Enaka la manu to first time dikhi ase. Extremist ena dikhi ase, ena thaki ase. Hoile bi ki misa hobo, 80% to ena to bishi change hoise de tai. 20% to olop to ase, hoile bi 80% to change hoise de. Etu karne moi bishi khushi paise tai. Aro tai bi suspect kura to thakishe de starting te na. Hoile bi icha to kobole to tai tu suspect kura to moi jun la morom to dangor dangor hoina ja to tai icha suspect kura to bishi komti hoise de. Etu moi bishi khushi ase. Etu to maiki ekla nohoi na, mota bi kuri thakibo. Hoi, etu to sob manu bi thake. Normally, like, boyfriend, girlfriend hoile kun kun de jun jun ke morom kurile suspect to thake de. Hoile bi over kurise koile to etu to relationship to bhangi bole chance bishi ase de. Etu para bishi careful hobo lage. Suspect kurile bi ekta limit, over kurise koile to kam nai de. Misa misi suspect kura to bhal nai de. Etu kobole mon jai apni khan ke. To ami ala fourth question te jai jabo de. Okay. Oh, sob te moza ase de etu. Sob te moza ase de. Like, quarrel na, jhagara kura. Ajikali bi ami duijun la bitor te jhagara kure na nokure? Tu koi dibi first. Jhagara to kile nakuribo? Human being to. To family ekta te mota maiki to jhagara sagra to hobole ase. Etu jhagara sagra para hi moikhan etu age jabo pare. Bhal biya bi sob etu jhagara sagra para hi moikhan learn kure to. Etu para ki misa kobo? Jhagara sagra to moi jun etia tak bi chutu mutu khan te to moi jun kuri thake. Hoile bi phat phat moi jun reconcile kure. Etu ase. Tai koi nishina, tate to moi bi tai para sob koi dishe. Jhagara kuri bi reconcile phat hobo lage. Nohole to jhagara kurina reconcile nokurina ekjun jun ke biya paina hafta, moina ena jaise koile to relationship to bhangi bole chance bishi ase de. Jhagara to kuribo, kile nokuribo? Bacha la side pa bi jhagara olai jai, kichaba maiki mota la bitor te. Na nohoi. Bacha bi moi la kobole to budmas to budmas he ase. lockdown time te jonom kurila ase, to lockdown time te jonom hoa khan to upai nai, budmas thaki jai. To control kuribole time te ami khan bi gussa uthi jai, temper uthi jai. Aro maiki moi jun la bitor te misunderstanding ulai jai, bacha la, bacha ejun jun ke support kurina. Etu tu ulai jai. Aro maiki moi jun bi chutu mutu unnecessary reason te bi jhagara hoi. Aji morning te bi olop misunderstanding hoise hoile bi yate video banabole ami te phat reconcile hoi jaise ami duijun. To ena to hoi thake. Magic. To ami khan happy family dikha to display kura to ami khan to happy family display kura ase koile to jhagara nokure ena bi nohoi de. Gussa nai etu bi nohoi de. Ase. Hoile bi moi jun bi ejun jun ke encourage kurina age jabo try kura ase. Learn kuri ase ami duijun. Like gussa to control kuri try kuri ase aru tai bi moi jun bi jhagara to komti kuri try kuri ase. Etu ase ami khan la. Power of love koi. Power of love. To number 5 question. Etu bi bishi important ase. Like ami duijun shadi kurina etia tak bi financially to kina ase? Financial problem ulai na nolai? Like to be honest, moi first koi dibo ni. To be honest, ami duijun shadi hoi bishi de puisa la problem to etia tak bi ase de. Hoile bi apni khan ke share nokura ase. Kile apni khan bi dikhi ase ami kam to thik thak tai hajira kuribo ketiaba kamai na ghor te dua cholai. To last time bi ami la chokra la appendix phutise. To appendix phuti time te moi to bishi mon dukh hoi jaise, like puisa tu kutu anibo na. Kile ami la hat te tu ku nai to puisa. To maiki bi koi jaise, ami duijun la bacha to kiba sabo na, ena muri jabo na ki, sabo na pare na muri jabo na ki, ena bhabna thakise. Hoile bi Isor la morom ba moi la ama ba hi financially tai ba modot kurise. Sorom bi sorom ase, hoile bi tai ba hi modot kurise. To vlog banabole bi ketiaba ketiaba moi ola time te, bishi bhag ola time te moi puisa nathaki na te manu ke dhar loi na moi vlog banai thake travel kura time te. To apni khan ke aji reveal kuri ase de. Hoile bi don't think negative. Ami khan back kuri ase ena bhabna nokuribi. Hoile bi apni khan ke share kuri ase. To you? Hoi, ki kobole ase, etu tu mota para sob koi dise. Hoi, moikhan family to financially to bishi weak ase moikhan na. Etu para hi moi mota ke first moi share kurise, etu YouTube khulibole to. Manu khan to hoile YouTube khuli na puisa bishi kamai ase. Etu para moikhan bi try kuribo, start kuribo, koina moi tai ke share kurise. Tai bi tate agree kurina moikhan start kurise. Hoile bi apni khan dikhi ase, moikhan la to, moikhan YouTube start hua to more than 2 years hoi ase naki na? 2 years. Hoi. Hoile bi, che, etia tak moikhan la views to apni khan dikhi ase. 1K, 2K, bishi uthise hoile bi 4K, 3K enaka te berai ase. To moikhan etu start kurina, moikhan dubar hi ahise naki na, $100 to apni khan kiman ase jani thakibo. To dubar enaka ahise to, bishi bhag to video banabole ena ula time te kharcha khan bishi hoi to. Aro mota to sabi na, sacrifice kurina, puisa khan bi eman dhar loi na enaka ulai thake. Etu para hi aro moikhan debt khan bi bishi ulai jai. Etu para moi kitabh to bishi biya pai na mota ke. YouTube tu nakuribo, char dibi. Kile mane ulta moikhan debt hi ulai jai ase. Etu para nakuribo ena koi thake. Hoile bi tai ekdam tai start hoise. Aro manu ke bi eni encourage kuribo. Manu la family khan broken hoina thaka khan ke motivate kuribo koina tai eni age jabo koina kuri ase. Etu karne age age ki ki tai kuri na chaile bi apni khan la support nathakile tu tai age jabo naparibo. Etu para morom para apni khan sab ke request kuri ase. Morom para moikhan la family ke views uthai dibi koina. Aro kunba subscribe nakurina sa khan, morom kurina subscribe kurina sai dibi koina apni khan sab ke etu request kuri ase. Aro ekta kotha, aji morning bi ami maiki ke chol video banabo jabo abi, bacha khan school jam te kuisile tai YouTube tu kurai nukuri jabi o, ena kuise tai, na nohoi na? To ena kurina moi tai ke joborjost aji last banabo video ahibi koina mati na tai ke ani last de. To apni khan ke aji tu share kuri ase truth tu moikhan la. To last question. Acha. YouTube te ami khan happy family dikha to hosa ase na fake ase? Like apni khan ke janai dise. Ami khan YouTube te happy family koina dikhai dia to we are also just like normal families. Dusa manu kina normal thaki ase, ena thaki ase de. To jhagara bi kure, na nohoi na, laugh bi kure, hase bi hase, aro ekjon jun ke morom bi kure, na to ena thaki ase ami khan bi manu nishina ase de. To hoile bi ami khan para tak ami khan la bhal life apni khan ke display kure. Display kurina ami khan kina jai ase. Kile koi ase na, maiki koi ase na, dunia te broken families bishi ase to. Like chutu mutu ba jhagara hoina divorce kura. To at least ami khan la family te khushi la, moikhan la khushi la din to, khushi la memories to dikhi na hoile bi, video dikhi na hoile bi, tahan motivate hobo naki, tahan encourage hobo naki koina ami khan tu video banai. To duba ulta nabhabibi ami khan la happy life thakia to misa ase. Tahan to jhagara kura huni thake, kunba manu neighbors khan huni thakile to ena bhabna bi kuri thakibo. Hoile bi enya eku nai de, ami khan toh para tak khushi life he display kuri try kuri ase. Etu ase ami khan la happy life toh. So guys, apni khan moi la video toh kina lagise, comment section te likhina koi dibi. Aro ami comment te moi la comment toh pin kuri dibo, toh tate enya likhina thakibo de. Ami khan la happy family toh continue kuribo na discontinue kuribo? Toh apni khan la vote la opor te ase, discontinue kurile toh ami khan YouTube toh bon kuri dibo. Hoile bi Insta te shorts khan toh banai thakibo. Aro continue dise koile toh ami khan YouTube toh continue kuribo. Toh morom pa apni khan bi participate kuribi de, aro ami khan ke janai dibi. Toh ami khan yate khatam kuribo de, moi la family side pa. Bye bye.